السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɛla slamtkum, mamec teǧǧam, mliḥ ca? Ad kenwi-yeḥfeḍ Ṛebbi marra, ad awen-yegg Ṛebbi lbaraka. Mara tesram-ayi, arim-ayi-d ijj n waḥid, بارك الله فيكم. Ad awen-ssiwreɣ nhar-a x ijj lḥadit. Lḥadit-a, والله العظيم, lḥadit ɛajib. سبحان الله. Walakin cḥal iwdan ɣeflen xas. Ad kenwi-yeḥfeḍ Ṛebbi marra. بارك الله فيكم. جزاكم الله خير. Uy, uy, cḥal iwaḥid-nni. Lmuhim, ya aytma inu iɛizzen, lḥadit-a, iqqar deg-s Nnabi-nneɣ عليه الصلاة والسلام, wenni ɣa ǧǧent tnayen tḥenjirin, iɛebba-tent, xeddint, ccint, swint, ad irint d ijj n ssitr, d ijj n lḥijab, jar netta d jahannam. Ya Allah. Tapinsat akidi, Allah yerḥem lwalidin-nwen. Zeg wami bdiɣ ad ggeɣ lxuṭbat di Ramaḍan, ssiwreɣ x yawm lqiyama aṭas. Nhar-a ssiwreɣ x winat ɛawed x yawm lqiyama, lɛadab n jahannama, yawm lqiyama mamec ɣa irin iwdan. Allah yerḥem lwalidin, necrxu lḥadit-a. Wenni ɣa ǧǧent tnayen tḥenjirin, ad ayi-d-yari tnayen. Tazidem a sidi. Wenni ɣa ǧǧent tnayen tḥenjirin, tnayen tḥamucin, tnayen tḥramin, ad ayi-d-yari tnayen. Tazidem, Allah yerḥem lwalidin-nwen. حياكم الله, ad kenwi-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. ما شاء الله. Wenni ɣa ǧǧa tlata, wenni ɣa ǧǧa arebɛa, wenni ɣa ǧǧa setta, wenni ɣa ǧǧa sebɛa. Yalla, tazidem, arim-ayi-d. Kadalik, wenni ɣa ǧǧa lmital issma-s, ɣas arebɛa n issma-s, niɣ ɣas xemsa n issma-s. Lmuhim, inni kidi marra, inni da yetfurrujen, wenni ɣa ǧǧa tiḥenjirin di taddart, tnayen, arebɛa, xemsa, setta, tbarek Allah ɣari setta. Ad igg Ṛebbi lbaraka, ad igg Ṛebbi lbaraka di tarwa-nwem marra. Yalla, wenni ɣa ǧǧa yessi-s. Wenni wa ɣa yeǧǧi ca, ad as-d-yawi Ṛebbi lɛalamin. ما شاء الله, Yeḥya Lḥesnawi ɣas setta, mac d awnec. Zzayk a Yeḥya, wallah ila baz dic. Ad ak-igg Ṛebbi lbaraka. OK, ar hati ukidi rxu. Ar hati ukidi, Allah yerḥem lwalidin-nwem, ɛicem kidi. Wenni ɣa ǧǧa tiḥenjirin, lḥadit, wa da yesbu wenni ɣa ǧǧa tnayen iḥenjar. Lḥadit, wenni ɣa ǧǧa tnayen tḥenjirin. Niɣ wenni ɣa ǧǧa Muḥemmed Belderdad. Ɣas xemsa. Bilal Apple, sebɛa. A xuya Bilal, mani tirid, ma di Spanya, ma di Biljik, ma di Hulanda? Allah, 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 Allah. ما شاء الله. الحمد لله، الحمد لله. Arebɛa. Ad nẓar wi d ɣa yawin danita rraqem lewwel. ما شاء الله، بسم الله، ما شاء الله. Arebɛa, tlata. Xuya Bilal di Amsterdam, ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Wenni ɣa ǧǧa tnayen n issma-s, niɣ arebɛa n issma-s, di taddart, niɣ xemsa. Lḥadit-a yessawal x wenni ɣa ǧǧa, imma ɣas issma-s, niɣ ɣas ɛwant-is, niɣ ɣas xwač-is, niɣ ɣas yessi-s. ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم بارك. تيتو هيدا سيرفيرا، تسعة. اللهم بارك. يا رب تقدر البركة. الله أكبر. واحد صاحبي عنده 10. اللهم صل على محمد. مصطفى، مصطفى أنفيرس، ثمانية. ما شاء الله، ما شاء الله. Tisem setta. السلام عليكم أخي طارق، أطلب منك الدعاء يرزق ذرية صالحة. A c-yarzeq Ṛebbi ddurriya ṣṣaliḥa. Ṭayyeb, ya aytma inu iɛizzen, rhat waki di rxuf. Yawm lqiyama, qaɛ min imɣa, qaɛ min iqseḥ. Iwdan ad irin di lxawf, iwdan ad ggden. Di lḥadita, wenni ɣa teǧǧa tnayen n yessi-s, ccint, swint, yabba-tent xeddin, ad irint di ijj n lḥijab, jar netta d jahannama. Caqqaɣ-asen marra i wenni ɣa teǧǧa Meryem bint tesɛa, ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم بارك. آدم كريم جدتي 14، تبارك الله، di ḥennac, ad igg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. أنا صاحبو عندو 11، تبارك الله، اللهم بارك. Lmuhim, rxu, ad nɛic ak lḥadit. Tazzuɣ, بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, aryaz, tamɣart, ameẓyan, ameqqran. Tazzuɣ, wenni ɣa teǧǧa tiḥenjirin, ad aysent yethilla, ad aysent yegg rxar, ad tent-ikarrem, wa kisent itmenɣi ca, ad asent iticc lweqt. Lianna neccin ɣaneɣ ca n lɛadat, ca n ttaqalid, aḥenjar ndarraɛ-as, nṣuḍum-it, nkessi-t, nticc-as lweqt, neqqar-as aɛezri n banna, maẓuẓ. Walakin dinni rebɛaḍ, taḥenjart, taḥamuct, wa s-iticc bu lweqt mamec iticc i uḥenjar. Allah yeḥfeḍ, am ljahiliya, mamec tuɣa teggen Qurayc. Qurayc, tuɣa mara ijja taḥenjart, wa s-iteɛjib bu lḥal. Iddaḥḥa uɣembub-nnes d abarcan, s lefḍiḥt. Tuɣa din wa ineqqen yeǧǧi-s. Uca manay-nni yeqqim ɛad, ljahiliya-nni teqqim. Ljahiliya-nni teqqim deg iwdan, taḥenjart, iwa yeqqar-as umi ɣa tenfeɛ, umi ɣa tegg. La. Fa ɣa Ṛebbi lɛalamin iticcen iḥenjar, iticcen tiḥenjirin. فلهذا بارك الله فيكم, rhat tiwkirin. Lianna aṭas n iwdan, ad tafeḍ ɣas tiḥenjirin di taddart. Zumma iɛebbed Sidi Ṛebbi. Walakin wa yetɛimil bu ak yessi-s lmuɛamala taṣṣant. Ixeṣṣ yeǧǧi-c-nni ad s-darreɛ ula nettat, ad tṣum zi tenyat, tameẓyant, tameqqrant, mamec ma tegga, waxxa temrec. Ammi ɣa teqqim lmuɛamala akis. الرسول عليه الصلاة والسلام Erreur, erreur, إيه. وحنا كنتكلموا الشلحة، كنتكلموا تمازيغت. معانا الناس ديال الشلحة هنا في اللايف. ما معناش الناس ديال العربية. معظم ديال الناس اللي هنا كيتكلموا الشلحة الريفية. صحاب الألمان، هولندا، بلجيكا، اسبانيا. ايوا فهمتي، ان شاء الله راك فاهم. ماشي مشكل نتكلم معاك العربية، اجي معايا في الخاص، غادي نتكلموا ان شاء الله، نهضر معاك العربية. Ya aytma inu iɛizzen, rhat tiwkirin mliḥ, lianna ufiɣ tabrat di WhatsApp, char zeg wami tuɣa ibelleɛ-ayi WhatsApp, aẓmeɣ-t-id rxu ɛad, ufiɣ dayes tabrat, ijjen audio, tsaɣ aṭas. Bnadem ɣas tiḥenjirin, wa daysent ithilli ca, wa sent iticc bu lweqt, itẓeyyar xasent. La, ixeṣṣ ɣa yessi-tneɣ ad daysent nthilla. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Nnabi-nneɣ عليه الصلاة والسلام iweṣṣa-yaneɣ. Iweṣṣa-yaneɣ. Jeddi عنده 11. Ad igg Ṛebbi lbaraka di jeddi, niɣ di jeddi-c. Aytma inu iɛizzen, wenni ɣa teǧǧa ca n lḥajet ad t-id-yegg danita deg winat, d amezwar ad yettar l'iden, bac wa d as-meḥḥiɣ ca, wa t-tblukiɣ ca. Wenni ixsen ad yegg ca n ttaɛliq, ad yettar l'iden d amezwar. الله يجازيك بخير أودي الأخت السلفية منهاج. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن الذكور. سبحان الله العظيم, danita-ti, Merḥba, merḥba, xuya Ɛebdelqader, Ɛebdelqader Fransa. Di l'aya-ya, armi ɣriɣ ttefsir-nnes ɛajib. رب العالمين جل في علاه izzaɛ s tḥenjirin di l'aya-ya: يهب لمن يشاء إناثا. Ixenni inna: يهب لمن يشاء الذكور، ويهب لمن يشاء الذكور. Fa Ṛebbi lɛalamin issizzaɛ zi temɣarin, cca'n n temɣarin, li'anna Qurayc, lkuffar n Qurayc, tuɣa neqqen tiḥenjirin, tamɣart wa tuɣa ɣas bu lqima. Armi d-yusa lislam, yewca lqima i temɣart. Dinni aṭas n l'aḥadit, issiwer xas Nnabi عليه الصلاة والسلام, issiwer x tḥenjirin. Inna ci ixeṣṣa wa tcarhem bu tiḥenjirin. Qa tiḥenjirin, acwa-nsent. Ḥqiqa ma qqareɣ ttɛliqat. Akken iḥḍer Ṛebbi lɛalamin marra. فلهذا بارك الله فيكم. Taǧǧa tiḥenjirin di taddart, ad daycent ithella, ad daycent igg rxar, ad issen min teḥtajant. Li'anna cḥal iwdan d imeqqranen, wa issinen bu min teḥtaja yeǧǧi-s. Li'anna lbeɛḍ wa xeddmen ca, aqqin di taddart waha. Fa ixeṣṣa bnadem di taddart-nnes ad igg leḥsab i yessi-s. Min teḥtajant, min tarzunt. Bnadem yessi-s, ad asent-igg lmital, lakartat n lbanku. Lmital bnadem yessi-s, ad tiri ad ssaɣent lḥajet i teḥtajant, li'anna dinni aṭas n leḥwayej yeǧǧi-s tessetḥa, ad tessetḥa a c-tini a baba ɣa zzuɣ ad sseɣ lḥajet-a. A c-tini lmital ca 10 uru, niɣ ca 20 uru. A s-tini min zis ɣa tegged, min ɣa tesɣed. La, fala ixeṣṣa bnadem ad yarr lbal-nnes. Min kum-ssawareɣ rxu-nec, manaya qa ntɛic-it, qa ura nec ɣari yessi tbarek Allah, mɣarent d tiɛzayin, فلهذا ixeṣṣa-neɣ lmital, mkur bnadem i ɣari d-itesran, inni ɣa ǧǧa yessi-tsen, ad taf yeǧǧi cḥal teqqar, ɣas lmital 16, 17 teqqar, fa taḥenjart, zi 13 sna, niɣ zi 12 sna, teḥtaj aṭas n leḥwayej. Leḥwayej-nnes xaṣ privé. فلهذا بارك الله فيكم, tazduɣ deg yeryazen, zi tawmat, ad nthella deg yessi-tneɣ, deg yesma-tneɣ. Ad asent-nessaɣ leḥwayej min teḥtajant marra, wa xasent-ntẓeyyar ca. Mara nenṣeḥ, niɣ asent-neg ddeɛwa s lḥikma. Ɛebdelkarim Yeḥya, a tuɣa swejjadeɣ lmakla, swejjadeɣ min ɣa cceɣ. Iwa ca tuɣa qqimeɣ s ṭṭabliya. Fehmed? Ggiɣ-d live-a, ggiɣ-t-id amenni, waha direct, wa s-ggiɣ bu leḥsab. Aẓmeɣ WhatsApp. Ufiɣ dinni ijj n winat, ijj n ttarɣ aṭas. Bnadem ɣas yessi-s wa itegg bu rxar. Asent-issiɣ bu leḥwayej. Uca yeqqim dayma yenni deg wur-inu, nniɣ-as ixeṣṣa ad ggeɣ live rxu. Ad ssiwleɣ rxu. فلهذا بارك الله فيكم, tazzuɣ marra wenni ɣa ǧǧa tiḥenjirin, ad asent-ithella, ad asent-igg rxar, ad asent-issaɣ leḥwayej min teḥtajant. Xaṣṣatan dinni rebɛaḍ, ɛajib, ad tafed bnadem ɣas wečma-s tṭelleq, niɣ yeǧǧi-s tṭelleq. Fa danita ixeṣṣa ɛad a xas tḥawer d ktar zi tenni wa iṭellqen ca. Li'anna tenni iṭellqen ɣas lhumum-nnes, ɣas lmacakil-nnes. الله أعلم ma falṭa dayes, ma deg waryaz-nnes. Neccin a neg falṭa dayes, niɣ falṭa deg waryaz-nnes. Meḍluma, niɣ yewqeɛ سوء تفاهم, yewqeɛ umenɣi, lmuhim ixeṣṣa neccin ad nḥawer x wur-nnes. Li'anna rxu nettat tus-d zi taddart n waryaz-nnes ɣar lwalidin-nnes. Lalla-s teḍrem-it, ɛemmi-s iḍrem-it, tirugsi-nnes ḍerment-t, aryaz-nnes imeyyer ak yemma-s d baba-s, iḍrem-it. Fa rexxu nettat lhumum-a i tɛic ɛam niɣ d ɛamayen niɣ d 10 snin, lhumum-a i tɛic d ṣṣbar-a d kda, tus-d ɣa taddart-nsen. Tus-d ɣa taddart-nsen, fa rexxu ur-nnes iqess marra. Fa rexxu ixessa baba-s, aytma-s, yessma-s, yemma-s, ɣa-sen yiri ijj n winat yemɣa akis. Ad yesthillan aṭas, li'anna axmi teffeɣ zi sbiṭar, tegga lɛamaliya. Lɛamaliya-nni d tameqqrant. Mara biɣa tḥadi-tt waha, ad as-tentef di lɛamaliya-nni. Yemken ad temmet, yemken ad tuḍa. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad tarzuɣ amesrem, ad yiri ɣas lmital ijj n winat, a ɣas yiri ijj n rhemm x wečma-s-a, x yeǧǧi-s-a iṭellqen. Tuɣa ssawareɣ rexxu ɛad, xmi kik ɛad di taddart waha ɛad wa temric, tubuḍ, nɛam a sidi, uzzuɣ-ta, sɣayta, li'anna mara wa tubuḍ x baba-s, wa tubuḍ x yemma-s, wi xef ɣa tubuḍ? Mara wa teggi cciki x yemma-s d baba-s, wi xef ɣa teggi cciki? فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Lmes'ala-ya ḥessasa aṭas. Manaya muhim aṭas. Ixessa-aneɣ a niri ak yessi-tneɣ am ijj n twarḍect, ijj n lwerda, tawarḍect-nni aqa-tt ɣak din di taddart, deg ijj uqedduḥ, uca tegged-as aman. Fa tawarḍect-nni, lwerda-nni, xas tḥawred, xas tegged aman, xas ma bu tḥadit s jjehd, niɣ ad isir ḥedd, niɣ dɣiya ad taḥ ɣa ccɣer-nnes. A xuya Ɛebdelqader, cḥal ɣak aḥeqqa n tḥenjirin? Ma tnayen, ma tlata, ma rebɛa. فلهذا بارك الله فيكم, tiḥenjirin-nneɣ di taddart, li'anna bac ad tɛellmed ddin i tarwa-nnec di taddart, wa teḥtijin bu aṭas n rhat. Lḥadit d Lqur'an d layat ta. Teḥtaǧ zzayk lmuɛamala, zzayk. الرسول عليه الصلاة والسلام armi xas d-ihwa lwaḥi, mubacaratan yessi-s umnent zzayes. Zaynab, Ruqayya, Faṭima, Ummu Kaltum. Zaynab tuɣa temrec aqa-tt ɣa waryaz-nnes Abu Lɛaṣ, armi d-yargweḥ zi ttijara niɣ zeg usafar-nnes, tenna-s: a weddi qa baba, qa d nnabi, qa necc d tamesremt, adef di lislam, teqqim tegg-as ddeɛwa. Fa nnabi عليه الصلاة والسلام wa yeḥtij bu aṭas ak yessi-s d temɣart-nnes lkalam, li'anna lmuɛamala-nnes tuɣa-tt d taṣebḥant ak yessi-s. Mara axeddam-nnes Anas yenna-c xedmeɣ ɣas 10 snin ɣa Rrasul صلى الله عليه وسلم. 10 snin, yenna-c ɛemmas ma yenna-yi mayemmi teggit ta, niɣ maɣa wa teggit ta. Am wi ixezzar nnabi di ca n lḥajet wa teǧi bu amenni, wa s-iqqar walu, itejja-t waha. Fa mamec ɛad ak yessi-s? Tuɣa xmi ɣas d-tas Faṭima رضي الله عنها وأرضاها, netta aqa-t di taddart-nnes, itesra qa Faṭima qa tus-d. Yeǧǧi-s qa tus-d ak wayyawen-nnes, ak Ḥasan d Lḥusayn. Fa nnabi itekkar, iteffeɣ, ireqqa-tt ɣa tewwart, iddarraɛ-as, issuḍum-itt s tanita, itawi-tt-id akis, iddarraɛ-as, isɣima-tt mani tuɣa yeqqim netta. Amcan-nnes mani yeqqim, din i tt-isɣima, ithar-d akis, mamec teǧǧi da yeǧǧi, ma mliḥ ca, iddarraɛ i wayyawen-nnes, itirar kisen, itmurud, tqeɛɛed-as x uɛrur, itirar kisen. Mamec rexxu Faṭima رضي الله عنها, xmi ɣa txezzar di baba-s itirar ak tarwa-nnes, itirar ak wayyawen, Mamec ɣa tfaḥ? فلهذا بارك الله فيكم، لأن aṭṭas n yiwdan iqqar-as i yeǧǧi-s, wi tettat ca, ayyaw, tarwa-nnem ggin-ayi, tarwa-nnem ggin-ayi. La, ixeṣṣ-aneɣ a nfaḥ. A nfaḥ i wayyawen-nneɣ, a nfaḥ i yessi-tneɣ, a daysen nthella. Fa marra manaya, mani s t-ɣa nermed? A t-nermed zi ssunna n Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Fa mamec tuɣa Nnabi عليه الصلاة والسلام ak yessi-s. فلهذا بارك الله فيكم، a kenniw-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Ixeṣṣ-aneɣ yessi-tneɣ, wa xasent ntẓeyyari, ad aḥent ad xedment bezzez bac ad aɣ-d-awint ttmenyat. Nettat mara tugi ad texdem, tarezzu teqqim di taddart, wa xasent tekbu bezzez. Kadalik yeǧǧi-c mara tarezzu ad texdem rxedmet taṣebḥant, wa xas tẓeyyari ca ɛawed, as-tini tella qqim. Niɣ ɛawed yeǧǧi-c, yus-d ɣas bnadem yarezzu a t-yawi, nettat texs-it, netta ixs-itt, days ddin, mmi-s familya. Wa isqar bu lla, wa isqar bu lla, ixs afran, mac ixs ifran, la, awci-t i wenni texs nettat. Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, usin-d ɣas ijj umar yiwdan, nnan-as: يا رسول الله, yeǧǧi-tneɣ usin-d ɣas inexḍaben ad xeḍben. Usin-d ɣas laɣniya, ttwajar, inni ǧǧan labas xasen, usin-d ɣas lfuqara, lmusakin. Yus-d ɣas ijj labas xas, yus-d ɣas ijj d lmeskin. Inna-asen netta Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام: Yeǧǧi-twem wi texs? Nnan-as: Texs lmeskin. Inna-asen: I kenniw, wi texsem? Nnan-as: Ya رسول الله, nexs wenni iǧǧan labas xas. Nitni tfekkaren bac yeǧǧi-tsen ad tɛic mliḥ, ad tecc mliḥ, ad tsew mliḥ, ad tiri labas xas. Wa fekkaren bu di lɛaṭifa n yeǧǧi-tsen, di wi tḥibba yeǧǧi-tsen, di wi texs yeǧǧi-tsen, di lehna. Inna-asen Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام: Wcemtet i wenni i tḥibb nettat, wenni texs nettat. Ya Allah. Taxza Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام iraɛa lɛaṭifa n tḥenjart-nni. Ur-nnes texs win diha, texs lmeskin. Lianna arezq wi t-ɣa yewcen? Ṛebbi lɛalamin. Wa iǧi bu d lɛebd. Cḥal iwdan tuɣa-ten d ttwajar, dḥan d lmusakin. Mecḥal n yiwdan tuɣa-ten d lmusakin, dḥan d ttwajar. فلهذا بارك الله فيكم, ixeṣṣ-aneɣ yeǧǧi-tneɣ wa xas ntẓeyyari ca. Dinni rebɛaḍ iqqar-ac: Nec ad t-wceɣ i wečma, mmi-s n wečma, ad tawi mmi-s n ɛemti-s, ad tawi mmi-s n xači-s, ad tawi mmi-s n ɛzizi-s. La, wa iǧi bu d wanita d lḥeqq, wa iǧi bu d wanita d lqanun. Fa cḥal iwdan iwca yeǧǧi-s bezzez, ɣer uneggaru wa tɛic ca mliḥ. Aytma-inu iɛizzen, wenni ɣa iggen ca n ttaɛliq cwayt waha, ad iqqim dinni, ad iqqim dinni إلى يوم الدين. Uca ɣa nẓar wi ɣa yarbḥen lḥasanat, ma d cek ma d nec. بغير eg min texsem. Lmuhim, ya aytma-inu iɛizzen, lmewḍuɛ-a ad days ssiwreɣ ɛad, ad days fessreɣ aṭas, lianna rxu udfeɣ-d ammi waha direct, wa as-ggiɣ bu leḥsab. Tarezzuɣ wenni ɣa teǧǧa wečma-s, wenni ɣa teǧǧa yeǧǧi-s, ad days ithella, ad days igg rxar, a ɣaneɣ yiri ṛṛeḥmet. A ɣaneɣ yiri ṛṛeḥmet deg wurawen-nneɣ x yessi-tneɣ. Wa ntiri bu d ssabab yeǧǧi-c ad tcarh lmital lḥijab, ad tcarh ddin, ad tcarh lmuɛamalat n lislam zzayk. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad nbeyyen manaya i yessi-tneɣ s lḥikma, D ṛṛeḥmet. Yusef Cemlal inna-c ɣari tnayen tiḥramin, d akidin ad yawi Ṛebbi lɛalamin tiḥramin. Attaɣ Ṛebbi lɛalamin a c-yarzeq tiḥenjirin. Bac ɣak yiri ḥetta cek lḥadit-nni. فلهذا بارك الله فيكم, ya aytma inu iɛizzen, a kenniw-iḥfeḍ lɛalamin marra. Fa wenni ɣa ǧǧa tiḥenjirin, ad isent-ig rxar, ad isent-ithella. Wac ɣar lḥadit-a, ṣaḥ. Lḥadit-a, wenni ɣa ǧǧa tnayen, yabba-tent x ddin, ccin wint, ixdem xasent, issari-tent. Yawm lqiyama ad irint d ijj n ssitar, lḥijab, jar netta d jahennama. Taxzar xaret. يرجى قراءة سؤالي. Rotterdam Jifiri. Ɛawed ssu'al-nnec. بارك الله فيك. Ɛawed ssu'al, iqeɛɛed yemken. Raja, ɣas nqeɛɛed, nẓar ma tafeɣ menna. Ɛawed ssu'al-nnec, qeɛɛed, wa ufiɣ ca. Ɛawed ssu'al, ɛawed uca ɣa nẓar. Arbaɛa. فبارك الله فيكم, a kenniw-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. كذلك إن شاء الله ɣar rɛid, nhar n lḥedd إن شاء الله qa d rɛid, tɣima ɛad ǧiret-a, ǧiret-a ɛad qa twaḥsab ǧiret n Ramaḍan. Di lḥadit, iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, mkur ǧiret, Ṛebbi lɛalamin ɣas عتقاء من النار. Itfekka-ten Ṛebbi lɛalamin zi jahennama. Imeḥḥa isem-nsen di lkitab n jahennama. Fa ǧiret-a ɛad, ad is nejtahed, ad is neg lqiyam, ad is neɛmed. Faṭma, Faṭma, yeǧǧi-s tehrec, اللهم شافها وعافها، اللهم شافها وعافها. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أخي العزيز، أريد أن أسأل Muṣṭafa, Muṣṭafa Anvers. Wenni ɣa ǧǧa ca n ssu'al, a t-id-yari wa. Zemmaɣ ad jawbeɣ d wenni, wa zemmaɣ ca. السلام عليكم، xali Ṭariq. A xuya Farid, a c-iḥfeḍ Ṛebbi, mu teǧǧid ad tsayen, mu teǧǧid. الله يشافي لك بنتك أختي. فلهذا بارك الله فيكم. Ɣar rɛid, bnadem nɛam a sidi ad ifreḥ. Cci wa Burxba qaɛid deg lmacakil n rehracat, qaɛid deg yiwet rqim di tudrin, deg ugden, cci a nfreḥ di rɛid. A nfreḥ ak tarwa-nneɣ, ak yessi-tneɣ. Nɛam. Li'anna, amin a xuya Muḥemmed Fransa. A c-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Ama yeǧǧa Samir n mliḥ. Aqa-yi mliḥ, lḥemdu lillah. بارك الله فيكم, ini k-iteggen dduɛa marra. Dinni rebɛaḍ teggen ssu'alat, rebɛaḍ tarran xasen, qa din wi tarran, qa dinni lɛulama f dduɛa. Lmuhim, ya aytma inu iɛizzen. Tarwa n Smara, mmi-s ɣas biɣa 7 snin, ad as-tɛellem ṣṣala, ad tiri netta itẓaǧǧa zeg yemma-s. Muṣṭafa, Muṣṭafa Anvers, inna-c yemma-s temmut ɛamayen zeg wami, itwara-tt lebda di lmanam. Fa ijj n nniɛma, aqc dayes tameqqrant, mara twarid yemma-c di lmanam, tegga kis dduɛa, tkettar kis di dduɛa. Tanita deg d ijj n nniɛma tameqqrant, iwca-c-t Ṛebbi lɛalamin, kadalik tegg rxar deg aytma-c, yessma-c. Mara twarjid lwalidin-nc inni mmuten, ixeṣṣa ad tegged ṣilat ṛṛaḥim ak aytma-c, ak yessma-c. بارك الله فيك. A kenniw iḥfeḍ Ṛebbi marra, ini k-id-iteggen dduɛa. Kadalik, ya aytma inu iɛizzen, dinni rebɛaḍ n yewdan, yarezzu ad igg nnaṣiḥa, ad yari di privé, mara xḍiɣ di ca n ḥajet, niɣ ca n wawal cwayt waha, ad t-id-yari di privé, lax, amin tennid, amin teggid kada, ad jawbeɣ. Zi ssenni mara wa ggiɣ bu ya ṛṛay, ggit-id xdenni di live, ggit, siwer xafi qaɛ, egg xafi qaɛ vidéo xdenni. الرسوم متحركة على حساب. Mara الرسوم متحركة هادفة, dinni rebɛaḍ n الرسوم متحركة dinsen اللغة العربية, mecnaw, wala tuɣa teggent wala قناة الفجر. قناة الفجر teggent xas lmital رسوم متحركة, walakin tessawar s اللغة العربية, tessawar s الأحاديث, maɛlic. Walakin dinni rebɛaḍ n lqanawat n cciɛa, niɣ lqanawat iṛumiyen, waxxa ssawaren s اللغة العربية, zarrɛen deg iḥenjan manayenni-nsen, lmuɛtaqadat-nsen, d ixarriqen-nsen. فلهذا neccin ixeṣṣa ad neḥḍa tarwa-nneɣ di min di tfurrujen. Mara ca n ḥajet tfurrujen dayes n lislam ṣṣbeḥ, ad dayes tfurrjen. Walakin mara tfurrujen di ca n ḥajet cwayt waha, la. Inni tarezzun dduɛa marra, ya Ṛebbi ḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi egg daysen lbaraka. Fa inni iteggen ttaɛliqat cwayt waha, mara ttaɛliq d aɛeffan, wa itɣimi bu di Facebook inu, ha waḥid. Mara ca n ijjen issawar x ḥedd, idar-d isem-nnes, itekka, itedɛa xas s yisem-nnes, ɣari lla, ruḥ dɛa xas mani nneɣni. Arzem live, dɛa. Ini min texsed, walakin da, wa itegg bu ismawen. Zakat lfiṭr, din wi iqqan ad t-issufeɣ bnadem yumayen qbel lɛid. Di yumayen-nni. Din wi iqqan qbel ṣṣala, qbel ṣalat lɛid. Din wi iqqan di 10 ayyam taneggarut n Ramaḍan. Din wi iqqan di Ramaḍan. Manaya dayes lixtilaf, lmuhim, ixeṣṣa bnadem ad t-issufeɣ, ad t-yewc i lfuqara. Ṭayyib, ya aytma inu iɛizzen, ad ɛeqbeɣ ɣer lmewḍuɛ i xef tuɣa ssawareɣ. Nhar n lɛid bnadem ad ifaḥ ak yessi-s, ak tarwa-nnes. Amin, بارك الله فيك. Inni k-id-itedɛan marra. Xuya Kamal, a c-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad ak-igg Ṛebbi ɛam lbaraka. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Arzmeɣ WhatsApp char seg wami wa tuɣa tarzimeɣ ca, ufiɣ din tibratin s txuncay. Ca ẓriɣ ca, ɛad wa ẓriɣ ca. Lɛid, in ca Allah, nhar n lḥedd. Nhar n lḥedd lɛid. Wa ya mcaki wa teggeɣ dduɛa, akken wa teggem akidi dduɛa. Akken wa yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. Ijj n luxt, nhar-a tessekkay tmenyat, a tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Luxt Yasmina, zi Dinhaxt, ya Ṛebbi ḥfeḍ-itt, ya Ṛebbi egg dayes lbaraka, ya Ṛebbi ṣṣar-itt di ddunya d laxira. Ya Ṛebbi snejḥ-itt di ddunya d laxira. Ya Ṛebbi ḥfeḍ-as yessi-s. Ya Ṛebbi egg dayes lbaraka. Ya Ṛebbi tegg lbaraka di lwalidin-nnes. Ya Ṛebbi snejḥ-itt, ya Ṛebbi ḥfeḍ-itt. Ḥemdawi, Ḥemdawi, inna-c yeǧǧi-s ɣas 10 snin, tugi ad tezzeǧ. Binnisba, ya aytma inu iɛizzen, i ttarbiyet, ya lebɛaḍ a xuya, a wellah ma tsedḥan, ttarin d iwaren, d iɛeffanen, wa d yari lexbar waxxa d Ramaḍan qaɛ. A weddi, a weddi. Ixenni, ixeṣṣa bnadem wa yeqqar bu ttaɛliqat s jjehd wa. Walakin mara teɣrid s jjehd, ad tini ca n wawal, wa ɣas la yejji frayda. Binnisba i ttarbiyet, mamec ɣa nṛebba tarwa-nneɣ x ṣṣala, d uẓummi, xaṣṣatan inni meẓyan. Lmital, ssu'al, mara yenna-c mmi-c, Niɣ yeǧǧi-c. Niɣ ɣa teǧǧa 10 sna, niɣ 17. Nenna-c a sidi necc manaya iqseḥ xafi azummi-ya. Wayya, wayya, wayya. Ya Laṭif. Wayya, u ccher mermi ɣa ikemmer? Necc manaya iqseḥ xafi, carhex. Mant ljawab i das ɣa tinid i xuc i mmi-c niɣ i yeǧǧi-c? Manaya ljawab? Fa manaya ad jjeɣ, ad kan ḥadreɣ ak lmakla-inu, bac wa yetḥarreq lmakla. A xas ssiwreɣ in ca Allah bi idn illah tiwecca. Tiwecca ad ssiwreɣ x manaya. Mara mmi-c niɣ yeǧǧi-c inna-c a weddi necc manaya iqseḥ xafi. Azummi-ya, zi refja a tetteɣ ɣar remɣar, qqant iḥenjan-nneɣ, qqant tarwa-nneɣ, yessi-tneɣ. Niɣ a c-tini necc wa zemmaɣ ad ggeɣ lḥijab, wa necc a sidi mani ad ggaɣ, necc arruḍ qa rexxu reḥmu, wa zemmaɣ ad ssaɣeɣ ixef-inu, qa tɣufiɣ, qa teggeɣ, qa necc wa zemmaɣ ad zzaǧeɣ. Ssu'al-a a xas ssiwreɣ tiwecca. Ad swejdeɣ ixef-inu tiwecca, a xas ssiwreɣ mamec bnadem i ɣa ijaweb yeǧǧi-s niɣ mmi-s. أحبك الله خويا سعيد. Li'anna wa ǧi bu s weɛmud, wa ǧi bu s wenhar, wa ǧi bu a s-tinid lla, manaya qa zi lislam, ixeṣṣ ad tzummeḍ, ixeṣṣ, la, la, la. Ad awem-d-wceɣ bi ɣa ijj n winat waha, bac a ɣawem-tiri deg ujeǧǧig. Mara mmi-c niɣ yeǧǧi-c inna-c a weddi, inna-c a weddi qa azummi iqseḥ xafi, necc manaya wa zemmaɣ, carheɣ, wa d-iɛjib ca. Fa danita mamec ɣa tjawbed, ixeṣṣ-ic lḥikma, mara inna-c manaya. Mara kan mital tjawbed s ijj n wawal iqseḥ, ad iqqim isqa, ad ixemmer manaya-nni deg wur-nnes, ad icarh azummi, ad icarh ṣṣala, ad icarh lḥijab, ad icarh ddin, iqseḥ xas manaya-nni, walakin deg wur-nnes ixemmer-it, wa c-iqqar ca, ittzaǧǧa qibar nnec waha. Yemken mara wa din-teǧǧid ca, yemken wa tziǧǧi ca. Tegg lḥijab bi ɣa qibar nnec waha. La, ixeṣṣ-aneɣ mamec ɣa nesseqneɛ mmi-tneɣ, yeǧǧi-tneɣ s lḥikma. Wa s-qqareɣ bu lla, azummi niɣ ma ɣa umac, niɣ ma ɣa učmac, ma ɣa nec, qa necc tuɣa d ameẓyan tzummiɣ kda. Marra azummi ttas-d xaneɣ iqseḥ. Marra ntfada. Marra iqseḥ xaneɣ. Walakin nṣebbar, bnadem iṣebbar, ixeṣṣ wa nesxarriq ca x tarwa-nneɣ. A s-nini lla, ixeṣṣ ad teṣbar, lla, ad tafed lehna, ad tafed ta. La, ixeṣṣ ad as-nbeyyen raja. A s-nini qa Rebbi lɛalamin qa itic xas raja x manaya. Qa cek wa ǧi bu d azummi-nni i tcarhed. Cek armi teqqimed s jjuɛ, iqqes-ak jjuɛ-nni. Mamec ɣa tessefhmed s ijj n ṭṭariqa taṣebḥant bac netta ad ifhem. Bnadem mital icarreh rweḥran, itiri yaxu, itiri yuḥer, itiri yeǧǧuẓ, d manaya-nni icarreh. Amma l'amr n Sidi Rebbi lɛalamin a t-nḥibb. L'amr n Rebbi lɛalamin a t-nḥibb. Mmi-c xmi d ac-ɣa yini qa yuḥreɣ, qa ǧǧuẓeɣ, qa manaya iteqqes-ayi ujeǧǧig kda. Ini-as manaya-nni ɛadi. Waxxa tcarhed manaya-nni, wa c-iɛjib ca manaya-nni, walakin qa mara teṣbar, qa ɣak raja, a trebḥed raja d ameqqran, waxxa rḥajet bnadem icarh-it, walakin raja i dayes, dayes ṭṭaɛa. Mmi-c xmi t-ɣa tawid ɣar tmezgida kik iṭaḥ itas-d, xmi d as-ɣa tbeyyined raja i dayes di lxuṭwat ɣar tmezgida. Xmi s-ɣa tinid i mmi-c raja i dayes di Lqur'an. Mara teqqared Lqur'an, ha min ɣaneɣ, ha min ɣa trebḥed, ha min d ac-ɣa iwca Rebbi lɛalamin di ljenna. Fa s manaya, a tiri ɣas lmuqarana, tamara uzummi d rweḥran d kda, d raja i dayes d ljenna u ta, ta, xdenni ad ifaḥ s raja i ɣas, waxxa min iqesḥen akis iṣbar, li'anna ɣas lexlaṣ. Am mmi-c mara itɛawan-ic di taddart, itpinta kik ca n lḥajet, niɣ iɛeddel kik, balak tewcid-as 50 uru. Tamara-nni marra wa s-d-itarri rexbar. Ataf 10 n tsaɛatin netta ixeddem akik, mayemmi? Armi s ɣa tefk 50 uru. Tɛawen-t zzay-s bac ad iḥaḍi s ca n spirgot, niɣ ca n lḥaja zzay-s ira. فهكذا الأعمال n ddin, ad nbeyyen i tarwa-nneɣ, rajaɛ dayes, s lḥikma, d ṛṛeḥmet, s wawar d aṣebḥan, wa ǧi bu s unhar, wa ǧi bu ma ɣa fran, lianna mara tennid-as ma ɣa fran, tsemma tarẓiḍ-t, thedmed. Lmuhim, bac wa xawem ṭṭewwileɣ ca, ar tiwecca, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad awem igg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, tcekkareɣ kenniw marra. WhatsApp qa arẓmeɣ-t-id, wenni ɣa isekken ca n tebrat ɣer WhatsApp. Wa ǧi bu ssalam, ixni ɣa yesteqsa, egg direct kulci. Ɣak ssu'al, niɣ ɣak ɛemmaṛ audio, ha min din, ha min din, ha min din. Bac xni ɣa yarẓem, mara ssneɣ ad jawbeɣ, mara wa ssineɣ ca, wa ǧiwbeɣ ca. Ar xas d ɣa yarzu, mara ẓriɣ din ca n ssu'al, ad t-id-ggeɣ di live. Lmuhim, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, tcekkareɣ kenniw marra, kettarem zi dduɛa, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، niɣ فاعف عنا. Wanitati sxedmem-t zi rmeɣra ar refjar. Ǧiret-a iqqimen taneggarut di Ramaḍan, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, tcekkareɣ kenniw marra. Nnumru-inu aqa-t di Facebook. Ad awem-t-id-ariɣ dinni, wa ǧi bu d lmuckil. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, ad awem igg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. بارك الله فيكم. Ini kri teggen dduɛa marra. Wa dinni rebɛa, سبحان الله العظيم. Aqa tuɣa teggeɣ-awem cwayt n lmakla, scareɣ-awem mamec ɣa tsemmum, mamec ɣa teggem. A sidi, mayemmi teggit ta, qa iwdan wa ufin min ɣa ccen, qa teggeɣ-d bi ɣa tortilla wa. Wa tortilla baṭaṭa wa. Ḥetta baṭaṭa wa ɣas-tent-teǧǧi ca ɣar iwdan. Iwa, s-d-teqqar ayenni ɣas-tejja ya sidi. Mayemmi iwdan ar qqimen ɛawed ad teggen ttaɛliqat, ḥedd ad ig audio, ḥedd ad ig live, ḥedd ad ig kwa, ḥedd ad ig. Ad tarzuɣ bu iwdan ad rebḥen sseyyi'at. Nniɣ-as ma xessen-ac qasi. Tuɣa pinsaɣ nniɣ-as ad teggeɣ lmakla, ad sekkiɣ bi ɣa di WhatsApp imeddukar-inu inni ssneɣ d ccabab, ad asen-ɛellmeɣ mamec ɣa teggen lmakla, mamec ɣa, lianna min d awem-qqareɣ muhim, acḥal iwdan wa yessin ad igg atay, wa yessin ad igg lmakla, fa mara bnadem yesremd-it, ha dayes tegged ddeɛwa, ha tesremmadeḍ i bnadem mamec ɣa igg lmakla. Walakin ufiɣ iwdan ssawaren, iwdan ḥedd itekka, ḥedd iqqar lla, ḥedd iqqar wa ǧi bu ya menni. Nniɣ-as ma xessen-ac a sidi, wa ntegg bu lmakla, ṣafi. Lmuhim, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم.